Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mengunboxing sebuah kabel fiber optik panjang 600 meter. Kita gunting, buka pakai gunting ya. Jalannya bagus ya. Seperti ini ya jalannya ya. Ini berat kilo ini. Barangnya seperti ini ya, bisa diyumkan. Ini mereknya ya, mereknya Fak Konektor, kelihatan ya, 600 meter ya. Ini sangat berat. Ini roda ya. Di sini kita lihat masih ada. Ini ya, kelihatan ya, ini ujung kabelnya untuk menghubungkan konverter ya ke kabelan. Dan ini juga yang satunya ini dan ini. Diyumkan ya. Di kabelnya ini seperti ini 600 meter ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.